Uling petang tiban ngantiang patung Bung Karno di RTH Taman Bung Karno akhirné mapasang masih dugas Selasa 21 Séptémber semengan. Patung ané baatné hampir 2 ton ento majujuk marep kangin sambil nujuang matan ai endag. Kajari Buléléng, I Putu Gedé Astawa ngorang, sing ada catatan merah uli PT Sanur Jaya Utama. Makejang suba patuh ajak prosedur ané katetapang. Buin déviasi positif 9%. Kepala Dinas Lingkungan Hidup, DLH, Kabupaten Buléléng Gedé Melan Rat nyelasang, patungé eni hargané 800 juta rupiah lebih. Kapasang di duur stal ané tegehné 2 méter. Patungé eni suba petang tiban kaantiang, maan masih gagal. Yén suba ngarap patung pragat, kalanjutang ngarap patung Singa Ambara Raja ajak panggungné. Patungé eni tongosné di durin patung Bung Karno. Yén suba pragat, bisa dadi panggung ané paling megah di Bali. Sisi kaja masih lakar kagaénang wantilan. Rencanané misi patung Bung Karno sungkem. Misi masih foto ajak vidéoné Bung Karno. Pang ada tongos melajah muridé ajak masyarakaté. Patung Bung Karno suba siapanga makatelun. Akhirné mapasang pada Selasa 21 Séptémber, apa buin melah dinané. Soalné ada hari raya suci barengan, Anggarkasih Kulantir, Purnama Kapat, ajak Kajeng Kliwon. Tim Bali Express ngelaporang.